Һаумыһығыҙ, эфирда яңлыҡтар, студияла Лилия Әділбаева. Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Хабиров һуңғы оператив кәңәшмәлә Африка тағуны һәм ҡош киҙеүе буйынса хәлдәрҙе тоторҡландырыуға бәйле эштәр ҡушты. Һуңғы осорҙа был тәңгәлдәге осраҡтар хәүеф тыуҙыра һәм ауыл хужалығына ныҡлы зыян килтереү менән янай. Республикала һәм беҙҙең ҡалала хәлдәр тураһында сираттағы яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Яңы йыл башынан республика менән сиктәш төбәктәрҙә йоғошло сирҙәр ҡотора. Айырыуса сусҡа тағыуны хәүефкә һала. Республика етәксеһе Ради Фәритулла әйтеүенсә, Рәсәйҙә сусҡа тағыуны сиренә бәйле хәл хәүефле. 2021 йылдың тәүге айында ғына илдең 8 субъектында 18 осраҡ теркәлгән. Беҙҙе иң ҡурҡытҡаны йоғошло ауырыу республика менән сиктәш төбәктәрҙә теркәлеүе, тине республика етәксеһе. Вирусты ҡоштар, йорт һәм ҡырағай хайуандар, кимереүселәр, бет, талпан кеүек бөжәктәр таратыуы ихтимал. Ул һыуыҡта ла, дымлы ерҙә лә, туңдырһаң да, киптерһәң дә үҙ көсөн юғалтмай. Тимәк, сусҡа етенән эшләнгән аҙыҡтарҙа ла ул һаҡлана. Күрше Ырымбур һәм Силәбе өлкәләренә йоғошло ауырыуҙы ҡыр сусҡалары таратҡан. Башҡортостандан 40 саҡрым алыҫлыҡта ятҡан Татарстанның Әлмәт районында ла сир ҡотора. Ул беҙҙең төбәккә үтеп инмәһен өсөн мөмкин булғандың барыһы ла эшләнә. Африканская чума свиней – это инфекционное заболевание. Африка тағуны йорт сусҡаларына, ҡарағай ҡабандарға хас вирус. Тағун йоҡһа сусҡаның тиреһе күгәрә, эске органдарына ҡан һауа, ныҡ өшөй, ҡалтырай. Сир кешеләр өсөн ҡурҡыныс тыуҙырмай, әммә хужалыҡ өсөн ҙур юғалтыу килтереүе ихтимал. Сирҙе таратыусы булып айырыусы хайван тора. Аҙыҡ, транспорт, аяҡ кейеме һәм башҡаға эләгеп тә күсеп йөрөй. Әгәр тағун юҡһа, сусҡалар тулыһынса юҡ ителә. Улар өсөн дауалау сараһы ла, вакцина ла юҡ. Әгәр сир барлығы беленһә, шунда уҡ хужалыҡты карантинға ябырға, ундағы һәм унан 5 саҡрым арауыҡта урынлашҡан ҡураларҙағы сусҡаларҙы, уларҙың аҙыҡтарын юҡ итеү талап ителә. Сибай ҡалаһында сусҡа аҫраусы шәхси хужалыҡтар бар. Әйтәйек, фермер Вячеслав Бутыриндың ихатаһында 50 баш сусҡа иҫәпләнә. Проблемы большие. Первые, это значит, все-таки с кормами, очень дорогие корма. Сусҡа аҫрау еңел эш түгел. Етмәһә, емгә хаҡтар бик ҡыйбат. Элек 300 башҡа ҡәҙәр еткерә торғайныҡ. Ашатыу яғы ныҡыҫланғас, һанды кәметтек. Итен һатыу ҙа ҡыйын, ҙур һорау менән ҡулланмай. Шулай уҡ бынау йоғошло сир эшебеҙгә аяҡ сала. Әлбиттә, ветеринария станцияһы талап иткәндәрҙең барыһын да үтәргә тырышабыҙ. Сусҡаларҙы кәртәнән сығармайбыҙ, мал аҙығында ҡарап ҡына бирәбеҙ. Республикала йоғошло ауырыуҙар буйынса хәлдәр тотороҡло. Шулай ҙа әле бында, әле тегендә ҡотороу осраҡтары теркәлеп тора. 2020 йылда, мәҫәлән, ҡотороҡ 5 төбәктә баш ҡалҡытҡан. Шуларҙың 2-һендә эттәр ҡоторһа, бер осраҡта бүре яман сир таратҡан. Гөлдәр Ҡадаева, Ринат Музафаров, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибайҙа Урал аръяғы тауышы шоу проекты старт алды. Үҙенсәлекле сара быйыл ҡалала 3-нче йыл рәттән ойошторола. Урал аръяғы тауышы шоу проекты республиканың мәҙәни тормошонда сағыу конкурс булып балҡыны һәм тамашасыларҙың, ҡатнашыусыларҙың йөрәген яуланы. Уникаль конкурста Урал аръяғының ғына түгел, тотош республиканың төрлө район һәм ҡалаларынан йырсылар ярышты. Остаздар, йырсы һәм вокал буйынса педагогтар Раил Өмөтбаев, Зәйнидин, Светлана Үтәева һәм Надежда Камагорова проекттың 2 миҙгелендә лә башынан алып аҙағынаса көсөргәнешле эшләне. Бәйгенең беренсе еңеүсеһе 15 йәшлек Сибай ҡыҙы Елизавета Филиппова булһа, былтыр үҙенсәлекле тауышлы Учалы егете Раян Юнысов төп призға лайыҡ булды. Тиҙҙән республикабыҙҙың мәҙәни тормошонда тағы ла бер сағы ваҡиға. Урал аръяғы шоу проектының 3-нче сезонын башлайбыҙ. 2019 йылдан алып был шоу бик күп таланттар, бик күп тауыштар асты. Беҙгә үҙҙәренең һәләттәрен һынап ҡарарға Урал аръяғы райондарынан ғына түгел, бөтә республиканан, хатта сит өлкәләрҙән дә килделәр. Сибайҙың брендына үрелгән 3-нче миҙгелдә лә ҡатнашыусылар күп булырына шик юҡ. Өлкәндәр араһындағы конкурс тамамланыу менән йылдағыса Урал аръяғы балалар тауышына ла старт биреләсәк. Әйткәндәй, бынан алдағы конкурста Ксения Егупова еңеп сыҡҡайны. 2020 йылда коронавирус пандемияһына бәйле балалар араһында конкурс кисектерелде. Йылдағыса конкурсы беҙ 3 этаптан тора. Беренсе этапта бәйгеселәр остаздар алдында сығыш яһай һәм кемгә остаз әйләнә, ул 2-нче турға үтә. 2-нче турҙа улар дуэттар менән сығыш яһай һәм финалға нибары 12 генә ҡатнашыусы үтәсәк. 12 ҡатнашыусы араһында тик бер генә бәйгесе төп приз 50 меңгә лайыҡ буласаҡ. Әммә конкурста остаздарға ғына ярау
кәрәкмәй, тамашасыларның да күңелен яулар кәрәк, сөнки бәйгелә еңеүсене тап тамашасы билдәләй үзенең тавыштары менән. Оештыру комитетына заявкаларды 25 февральга тиклем ебәрергә кәрәк. Шоу проектта йырмонга һәләтле булган һәр кем катнашып, мөмкинлекләрен һынап карый ала. Әйткәндәй, конкурс барышын Сибай телерадио тапшырулар студияһы, Сәлам, YouTube телеканалы ярдәме менән тура эфир аша киң катламга сыгара. Тик тере тавыштар яңгыраган сагыу тамашаны Сибайдар гына түгел, бөтә республика һәм сит өлкәләрдә яшәүчеләр дә карый ала. Конкурстык положение менән бәйләнештә селтәрендәге махсус төркемдә танышырга мөмкин. Урал аръягы тауышы шоу проектында еңүсене төп приз 50 000 һум акса көтә. Лилия Әділбаева, Гүлдәр Кадаева, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Сибай үҙекләштерелгән китапханалар селтәренең модельле туган якты өйрәнү китапханаһы ҡаланың яҙыусылар ойошмаһы менән берлектә ижадҡа битараф булмағандарҙы бер урынға йыйҙы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Ултырышта башлыса туган якты өйрәнү модели китапханаһында эшләп килгән әҙәби тирмә клубы һәм үҫмерҙәр модели китапханаһының Откровение клубы ағзалары ҡатнашты. Сибай төбәк яҙыусылар берлеге рәйесе, драматург Әминә Яхина ойошманың эшен йәлләндереү һәм ҡәләм тир бәлтеүселәр сафын тулландырыу мөһимлеген белдерҙе. Яҙыусылар беҙҙең ойошмала 25-тән ашыу. Элек хатта 40 кешегә барып итә торғайны. Шулай да, менә әле йәштәргә лә әйттек. Институтта уҡыған йәштәргә, бит колледждага һәм улар да килделәр. Уйлайым, йәштәр йыйылыр дип. Сөнки беҙҙең киләсәгебеҙ йәштәрҙә һәм беҙ улар менән ижади хеҙмәт итергә тейешбеҙ. Уларҙы күтәрергә тейешбеҙ. Яҙыусылар ойошмаһының шундай маҡсаты тора. Нимәнән башларға? Улар ысынында иң беренсе шиғыр яҙыу серләрен өйрәнәләр. Үҙҙәренең тырышлыҡтары кәрәк. Беҙ уларҙы ҡарайбыҙ, тикшерәбеҙ, кәңәштәр бирәбеҙ. Һәм улар дәртләнеп китеп, күберәк яҙалар. Әгәр ҙә күберәк яҙалар икән, беҙ уларҙы әҫәрҙәрен газеталарға, журналдарға ебәрәбеҙ. Улар күренһен өсөн. Ижадҡа битараф булмағандар ҡыҫҡа яҙмалары менән таныштырҙы, фекерҙәре менән бүлеште. Башҡорт дәүләт университетының Сибай институтының инеш әҙәби түңәрәге етәксеһе доцент Нәйлә Аласынова төбәгебеҙҙә шиғыр, хикәйә дуҫларҙың арта барыуы, уларҙы ваҡытында күреп үҫтерә белеү мөһимлеген бәйән итте. Күпселек шиғырҙарымды мин шул тыуған яҡ тураһында яҙҙым һәм йәштәр темаһы шул һөйөү тураһында. Шунан әсәйгә, атайға бағышлап шиғыр яҙғаным бар. Китапхана мөдирҙәре Рәйсә Ҡунаева һәм Нәзирә Ғалина әҙәбиәт донъяһы менән ҡыҙыҡһыныусыларға китапханаға йышыраҡ йөрөүҙәрен үҙҙәре ойошторған мәҙәни сараларҙа, ижади конкурстарҙа әүҙем ҡатнашырға саҡырҙы. Ике китапхананың да әҙәби клубтарында әүҙем шөғөлләнеүселәргә айырым туҡталып киттеләр. Был ойошмаға мин шиғырҙар яҙам. Күңел утрауында, күңел утрауы дигән түңәрәктә йөрөйөм библиотекала. Шунда беҙ ҡул эштәре менән булышабыҙ. Шул арала шиғырҙар библиотека булғас бит инде. Шиғырҙар, китаптар алғас мине тоже ҡыҙыҡһынып киттеләр ҙә. Шиғырҙарымды уҡып күрһәттем. Шунан һуң конкурста ҡатнаштым мин менә 100 йылдығы Мостай Кәримнең. Шунда беҙҙе тоже хөрмәтләп эшәнләрне диплом менән бирҙеләр. Шунан һуң быйыл булды бит инде Сибайҙың юбилейына ҡарата конкурс булды. Шунда мин 3-нче урынды алдым. Сарала ҡатнашыусылар ҡул эштәрен тикшереү өсөн ултырыштар ойошторорға тәҡдим итте. Үҙ ҡаҙанында ғына ҡанамай, ижад емештәрендә башҡаларға күрһәтеү, баһа алыу, матбуғат, нәшриәт биттәрендә баҫтырыу кешенең һәләттәрен тағы ла арттыра, илһам, көс, дәрт бирә. Байрас Байбулов, Гүлдәр Ҡадаева, Любовь Карпова, яңлыҡтар өсөн. Ә хәҙер һауа торошо хаҡында ҡыҫҡаса. Йома 12 февралдә төндә ҡар яуасаҡ, урыны менән көсәйәсәк. Юлдарҙа боҙлауыҡ ҡар һырынтылары. Төндә -18, көндөҙ +1, -6 градус көтөлә. Ошоның менән яңлыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙе Instagram бәйләнештә һәм Сибай ТВ YouTube каналында ла ҡарарға мөмкин. Һеҙҙең менән хушлашам. Иҫән һау булығыҙ.